oras-oras sa DZGB. Heto na! Heto na! Heto na! Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Let's go! Biyernes ngunyan, minapaabot kami ng pagrespeto sa lambang miyembro ka na familia. Kasabay dyan ang pagpagirumdum na sa paghampang nyato kan kasiributan, amang Diyos dapat enot sa gabos. 22 na ngunyan kan Abril taon 2022. Umagay na petsada no, January, February, March, April. 4, 22. Kami po minapaabot giraray ng pagrespetar sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirobdob sa paghampang takan kasiributan amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa nagbe-birthday ngunyan. Nag-iimbitar man ang tingog kan banwaan mantang kamo dyan na sibut siguro na sa pagbaro-baro lamang sa kusina kung ano ang pwedeng mapanguntuhan. Imbatar kami na mag-iriba-iba kita sa kod 10:30 sa paagikan pagburutwa kan man iba-ibang informasyones dyan sa luwas. Pading Al, kumpareng Jomar, pading Jimmy, si Ans, Buda si Luwens, kasabay si Joshua, sa Manibela, sa Mobilya, on dyan, ang sa mong piloto Henry De Boy Mata. An sa kuya man na co-pilot, siya nagpapaluwas kan sa muyang broadcast sa radyo. An sa kuyang kumpadre, the man from Dap-Dap, the home of Senyor Santo Cristo. Tamang-tama, Biyernes ngunyan. Pasalamat kay Senyor Santo Cristo. Kumpadreng Nalday Baldo. Yan lang sinasabi. Wow, yan. Kan Jigs Baldo Welding Shop. Good morning dyan sa Indo. Sa gabos na taga Dap-Dap, Mission Church dyan sa Dap-Dap, Senyor Santo Cristo. Sa production center, si Angel Lansamuya pong Anghel. Siyempre, sa newsroom, padagos po ang pagsubaybay dyan. Kan mga istorya, sumada, lokal, asin kan pag-abang kan nagburotwang informasyon sa nasyonal, Buda International, so igwa po nin epekto sa satuyang pagbuhay-buhay lokal. Si News Manager Mardela. Sa IT, si Pading Daldman muna. Maray naaga kay Engineer Dan Asupardo. Good morning, Tabi, sir. Good morning and regards dyan sa familia, Tabi. Kamu, ha? Kay Engineer Dan Asupardo. Kumusta na, Engineer Dan? Long time no see. Nuari naman kita kape-kape lamang, Engineer Dan, ha? Magayon duman sa lugar mo, sa Buyuan. Ara mo, igwa dumanin cottage, Angel, tapos swimming pool, exclusive ng God. Pwede, sa sato, sa DCGB, makihurong kita ki Engineer Dan, one of these days, ngayon na summer, bakon sa karaw, diyan sa Buyuan, may swimming pool, sa exclusive, ha? Tapos may cottage, may luto-lutuan. Igwa ning kwarto. Aircon. Pwede duman. Mamam! At ayo, bakong karaw. Tabi, Engineer Dan. Good morning, Tabi, isay mo. Me gusta mi así. Me gusta mi así. Me gusta. Engineer Dan. Sabi man ni amigong Engineer Merna Legaspi,
Sabayan man ngaya kami sa pag kape-kape. Engineer Mer, good morning and regards sa familia. Long time no see kita. Buda si Don Ramon Regino. Kumusta man daw si Don Ramon Regino, tabi? Si King Reginaldo dyan sa Bunker 1 sa sayang Advanced Command Post. Siya ang nagmomonitor kan hiro-hiro ni Yudi Putin, si King Reginaldo. Raynaga tabi, King. Ako mapon sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Yan. Sain baya kita? Sa gobernador. Sa dati o sa lida na? Verdaw tabi. Sain kita? Sa dati o sa lida na? Yan. Nasa kuyang numero 0961-759-0888. Smart yan. 0961-759-0888 sa Smart. SN sa Globe. 0926-0156-020 0926-0156-020 Huha! Huha! Sa baya kita indikar nindo ano kamong munisipyo o syudad. Iyo man sana. Good morning kay Gobernador Al Francis Bitsara. Buda kay Alkalde Noel Rosal. Ano ba ya? Saan ba ya? Sa dati sana o sa lida na? Sa Kapitolyo. Sabi kan Zaro, dako. Sabi, ang pinaka-safe na simbag. Si Engineer Merly Gaspi, yung pinaka-safe na simbag, ano? Samagana ngaya kita. Tama ka, Engineer. Samagana kita. Aral din do, if you will take a closer look dyan sa Facebook, ano? Ang Facebook baga paano is a community of free speech and ideas. Diyan, sa Facebook baga padingnal, nawawara na so esensya kan pinagasabi na ipigukonektar tabaga so kasagraduhan kan boto tan boto tabaga Angel, sikreto dapat. Sikreto yan because ipigtatawaan sa imo kan lay na pribilehiyo. Exclusive, day pwedeng halion sa imo kan sisay man na persona ang diretso na pag-abot diyan sa polling precinct, diyan sa tukawan sa laog kan eskwelahan, may kudal-kudal yan diyan, ang pagboto sa diri mo nanggad. Ang madesisyon na day pwedeng influensyan kan iba, day pwedeng halion sa imo itong diretsong ito, baga Angel, ano? Day ito pwedeng halion sa imo. Apera, kung igwaning desisyon ang korte na igwaning kasabay na hihali sa imo so diretsong magboto. Igo baga ng mga krimen na pag sentensyado ka, finalmente, day kan diretsong magboto, day kan diretsong, day ka man pwedeng pagbotohan. Iyo sila na magkakahali sa imo. Ngunya, i-connectar ta sa Facebook. Diyan baga sa Facebook, ililantad na kan mga tao an sa indang gustong iboto. Bako? Ililantad na. So sa indang gustong iboto, nawawara na yung secrecy kon baga, yung kasagraduhan. Tao yan bagan iriwal na sa Facebook. Grabe na. Igwa na nin pinagka-cancel, pinag-unfriend, igwa nang day nagtirinuhan, nagsirimbagan. Yan sa Facebook, baga-bago. Aber, tabi. Nawara na ito. Sabi da baga, sagrado, sekreto ang boto. Diyan sa Facebook, you can glean and you can see kung sisay ang preference kan kada saro. Yan. Igo nga niya ko ninhapot baga tabi Angel, ano? Ang pagboto da baga sikreto. What if kung ang sarong botante paglaog sa presinto bukasan niya sa yung balota, free will. O niyan binoto ko.
ano, igwa ni prohibition kaan. Ando dako igwa, tabi. Tao yan baga sa Facebook man nga niyo. Lantaran na baga kung si ang gusto nilang iboto. Diyan baga tagisirimbaga na tabi. Kung si Isaya sin kung ano sa indang gusto preference nila sa mga kandidato. Kaya aber daw kamo sa dati o sa lida. Sabi ni 4239 salida na Serpio from Daraga. 377 dapat da magpahinga. O from Ligaw salida naman da. Ito pa from Daraga. O good mo yan, dabi yan. Sige ha. Ay, isikreto ko sa nalagod, Angel. Isikreto ko sa na kung piraso gusto kan salida budakwan. So, dati, isikreto ko sa na. Basta igwan ako. Igwan na nin nagmamayor. Igwan ang nagmamayor. Oh. Sabi ni Engineer Dan Asupardo, i-ask mo tabi Papa Pio if when ang grupo kan DCGB Engineer Legaspi and Don Ramon Regino tapalinigan ko na duman sa uma mapaluto ako Bicol Express as in diniguan na luto ni Don Ramon. Uyugod mo ano? Anytime pala. I-schedule. Paisyon taka. Ano? I-off-air na maduman na kami. Ngonya na mismo. At ayo ba kung karaw padignal? Diyan sa nasabuyuan. Very exclusive. May cottage. May sadit na tamang-tama lang nakadakula na dining hall area. Kataning swimming pool na malinigon. Free-flowing na tubig. Alay dyan sa bulod sa bulkan. Ata na sabi ko sa imo. Buyuan sana. Bababa kita duman sa may kali, tapos malakaw kita, magi sa paraspasan, iyon na ito duman. Ata very exclusive. Matupis ka, Angel, iyo nga matupis ako. Sarong tsinela sa wala, sarong tsinela sa too. Muda si Ands na galero. Yan. Magnotisya sa nanda kita, sabi ni Engineer Dan Asupardo. Yung tabi, Engineer Dan, manotisya sana kami sa imo, taugun muan. Sabi, ha? Gunmuan mapaluto nin dinuguan, Buda Bicol Express. Naman talaga. Igwa maning sarong nag-apod, inin saro manalalaking ini. Ay! Mada ko nga nagpupunta na ko. Ana? Ana ito, day ko na dangog. Pwede mag-next. Day ka kasabay sa manifesto. Nasa. Out ka na, out. Papaisihon ka kung malarga ang tropa pasiring duman sa sa Ukraine. One day I'm saying maglarga. Maraming makakaparar. Papaisihon ka sarong aldaw bago ang inkontradayo. Sige. Kaibanan ka sa manifesto. Sige. Si Manuel may babanda. Engineer Dan, pag nagkahururon sa grupo, siguro pagkatapos na kaneleksyon kan trabaho, madumang kita mananggad. Bakong karaw, Engineer Dan Asupardo, ang tropa diyan kan DCGB. Pagkatapos kita nara Engineer Mer Buda ni Don Ramon, iba man na pitsada ito. Pakalis kan eleksyon Engineer Dan, mabaro-baro man kaming maalsa lamang Magayon duman, maliputunon, malinigo ng swimming pool na dakula. Very exclusive. Dahil dumaning man nakalaog duman pading nalkunday pagtugot si Engineer Dan Asupardo. Ay, sana ito. Ano ito? Tama
na may 1 Labor Day, 2 Linggo, marami ako. Mayo 1. Insurrect ka talaga. Rebelde ka talaga. Mayo 1. Masilibrar ka kan Labor Day. Mayo 1. Bako ka naman na laborer. Manager ka na baga kan Hans Retro and Diner. Oh. Saan ko muna ko? Oh, ikan masagot kan pagkaon sabi ni Padignal. Festival? So Hans Retro Diner. Wakay si ka maneya. Good mo an. Pwede man da, sabi ni Manuel. Hans Retro Diner. Isurat ang manifesto kung si Sai. Yan sana sa buyuan. Oh, good maso. Oh, ni man no. Sarong engineer mer. Magpadara man akong duwang native na chicken. Siraw! Adobadong maray. Iyo, good maso man natukon. Pirang-pirang ginsuwa na daw kayo mapatumpa. Tapos, so kita ni Don Ramon Buda ni Engineer Dan, si parado man itong schedule, ya? Isi pa rin pa. Sige. Salamat, Engineer Mer. Salamat po. Sige, sa grupo. Oyo, good mon. Igwa na kitang native na chicken. Oh, talaga na. Ano pa? An mahalo kan jinswa, sinjil na mustasa. Suanghel, iyon mahalo kan jinswa. Ta duman baga sa jin, utos suanghel, dinaog niya sa demonyo. Yan, kaya siyan mahalo kan jinswa. Yan baga sa jin, anghel baga nanggana kontra sa demonyo. Yan. Kaya si anghel. Iyo, larga kita, larga. Engineer Dan na supardong lugar. Yan, mahiling nindo tabi. Magparetrato ka mo duman. Sige. Yan, iguan na kitang native na chicken. Sige. Sutro pa, sa 2-4. Come on, mari-report. Pero ma-time check muna kung mabirilo kita. Pading Jimmy. Tanganing diretso ng programa ta. Iyon na ka-schedule na kita kuan. Ia-kuan ta sana. Pero dapat Domingo. Nganing din trabaho, yo. Yan, tanganing pa. Pero family day bagang Domingo, okay lang sa indo. Okay nga yan. Okay, sige. Di, pagka-time check, larga kita kan mga informasyon na. Oras Pilipinas, it's 9:26. An oras hatod sa Indokang para sa dekalidad asin abot kayang bulong mag-Actimed Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nagkakaisa na ang sambayanan. Ibalik ang mabait, ibalik ang magaling. JV Ejercito. JV good, JV good. Para sa bayan. Marami pa tayong good na magagawa. JV is the good one. JV Ejercito, ibalik ang The Good One sa Senado, number 22 sa balota. Political advertisement paid for and by Joseph Victor Ejercito, 1 Ibuna Street, Barangay Little Baguio, San Juan City. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. Yeah. More energy, more
Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Haloy na sa tuyay na nagsiserve. Buong pakaituin ng si Rolly Rosal. Ang segundo distrito, pinadabal ng maray. Itama ang presyo, ng baybay sa albay. Dakul lang naginibo, dakul pang magigibo. Rolly, Rolly, Rosal sa pag-asenso. Rolly, Rolly, marhay na pag-gobyerno. Sa Mayo 9 eleksyon, sa liwat na mahampang kita sa pinakanakula asin pinakamahalagang desisyon para sa sadiri, sa pamilya, asin sa banwaan. Nakapagdesisyon ka na daw kung si Isay ang sa imong iboboto asin pagkakatiwalaan kan sa imong potoro? Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Sarong programang maghahatod kan mga plano ng lambang kandidato sa iba-ibang posisyon sa probinsya Tanalbay. Sa indong makakaiba at mga batikano asin tunay na mga broadcaster sa radyo sa pangingenot ni Henry Maceda, News Manager Mar de la Cruz, asin News Director Edwin Peralta. Sa indang hihimay-himayon ang mga kwalifikasyon asin plataporma di gobyerno nin lambang kandidato na nagmamaot na magkapot din iba-ibang pwesto sa lokal na gobyerno. Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Poon sa Marso 25, alas 3 ng hapon. Live, hale sa Ayala Malls, Legazpi. Madadangog sa DCGB AM. Simulcast sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, asin DCGB Live app. Desisyon Bicol 2022. Boto mo, putoro ko. Giya kan botante sa pagpili ng tamang kandidato. Dai pagpalampason. Live na live sa DCGB. Number 1 sa Maneta. Always at your service. Desisyon Bicol 2022. Sisay ang karapat dapat sa pwesto. Mayor, Mayor G, Mayor, Mayor, Mayor G. Geraldine Rosal, Mayor, Mayor, Mayor G. Sa dati sana, Mayor, Mayor, Mayor G. Number 3 sa balota, Mayor, Mayor, Mayor G. Padagos kan, pagpuswag kan syudad. Simpleng babay, mabuot maaasahan. Padabakan senior citizen, asin kababaihan. Nagpausog kan negosyo sa satuyang banwaan. Programa sa salud, sa iyang tinutukan. Lying in clinics, mga harayong barangay. Nagpakusog sa industriya, kan turismo. Ang bigas, pingunyan, mauswag asin tranquilo. Geraldine G. Rosal para Alkalde kan Legazpi. Numero 3 sa balota. Mga Legazpeño. Sa dati sana. Aray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, yan tayong mandirigma. Pag makulog ang hawak, tama na ba ang maghaplas? Pag nawaraan init, igwa pa bang epekto? Bitin sa akin yan. Magpastas Alaksan. Alaksan FR. Diretsong aksyon, tapos ang sakit ng katawan. Laban lang, alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa banwaan kang Santo Domingo, uya na ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas, numero 1 sa balota, sa tuyang iboto. Si Mark Aguas maliwat ang samuyang iboboto. Para Vice Mayor kang Banwang Santo Domingo. Si Mark Aguas makamasa, si Mark Aguas mahigoson, si Mark Aguas mabuot asin makatawo. Si Mark Aguas ang Vice Mayor ko. Botohan ta, kay Mark Aguas kita. Sa banwaan, nakatabang naan. Kay Mark Aguas, sigurado ka dyan. Sa giraray mga tugang, sa tuyang iboto, Mark Aguas, numero 1 sa balota, ang bagutang Vice Mayor, Mark Aguas. Ang healthcare ay paaabutin natin sa lahat. Kahit saan, may rural health unit, may mga doctors, nurses at midwives. Kahit pa sa mga liblib na lugar, dadagdagan natin ang mga specialty hospitals tulad ng heart center sa mga probinsya. Kaya mas magaling ang ating paggaling. Bongbong Marcos po, bangon bayan muli. Haharapin natin. Iboto number 7 Bongbong Marcos para sa pagkapangulo.
Political advertisement paid for and by Ferdinand Bongbong Marcos Jr., 31 EDSA Mandaluyong City. Nata si Governor Al Francis Bichara Mangiraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silencio pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sa nakaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Sararo, sarabay kita lalo sa pag-asenso. Glenn Casulya sa siyudad Legazpi. Oh yeah, Glenn Casulya. Glenn Casulya sa siyudad Legazpi. Glenn Casulya. Glenn Casulya. Glenn Casulya, para konsehal sa siyudad ng Legazpi. Glenn Casulya, numero 11, sa Balota. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an employment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa Balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Para board member kang Segundo Distrito nin Albay, ni Luna Montaliana, numero 5 sa Balota. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc, is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc, is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo.
Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an employment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod, and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik ulit. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, first is non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Basta, ano? So, text, sige lang, text ka mo kung gusto nindo. So, dati sana o salida na sa Kapitolyo. Igwa na kita ni naaaraman pa ding na sa basado sa mga text, ano? Pero sa kuya sa namo na ito, dispuesta na yan pag-uri-istoryahan, ha? Basta i-text lang nindo kung dati o salida. Buda kung taga sa inga mo, igwa na kitang nagkakadiriskubre. Ha? Sige lang tabi. Beno, ugada na po kan mga istorya dyan sa luwas. Sunod-sunod po ini na mga report. Nasa linya si Pading Jim. Pading Jim, good morning. Please go ahead na tabi. Yes, so salamat tabi pwede. Good news, deklarado na ang Pantaw sa Libon bilang economic zone digdi sa Albay. Wow. Sige. Ama nagkapos, tinawanan nin authority si Gobernador Al Francis Bichara kansang kunihampan daliwigan, nagpirmahan na, deklarado na nangan ini na economic zone digdi sa Albay. So gari, the first of its kind, igwa na kitang economic zone. First time ini na nagluwas digdi sa mga radyo sa DCGB. Yun, aram mo kumpadring Jimmy, pag economic zone, ang naimahinar ko, suduman baga sa may maasinsuho na lugar sa Central Luzon. Sa Pag sinabi ta pa ng mga economic zone, Labarzon, Cavite, mina-sprout out dyan, burugtak, investment, negosyo, trabaho, oportunidad. Okay, sige, padagos. Kaso, Banggi, ilinansar kan kampo ni Gobernador Al Francis Bichara, napahapit man kita, anda kulang grand rally, isinagibo sa Libon. Dinomog nin gulping tawo. Ang Gobernador, dahil halawig na mga mensahe tabi pare, hinapot siya na sa mga tawo, kung gustong mag-asinso, magkaigwanin trabaho, tawan sa nasindanin mandato sa pagsabing marhay and partnership kan provincial government as in local government kan Libon sa pamamayon ni Mayor Das Marunilla. Okay. Ang buhayon ninda, iyo ang Pantaw Port sa pagsabing deklarado ngunyan ini na economic zone. Aba, talaga. Ipinag-istorya kan gobernador, so China, nag-asinso, nagdeklarar ining economic zone. Okay. Nagsurulputan sa mga investors, mga negosyo, sharing mandigdi sa Pilipinas, sa Olongapo, Calabarzon, Cavite, naging liabi kung paano nag-arasinso ang ekonomiya. Iyan. Paano nagkaigwanin mga trabaho sa mga tao. Iyan. So pinagurumdum ko pa ding Jimmy. Yan sa may parting yan yung Philippine Economic Zone Authority. Yan. Iyon na ang so governing body kan lugar na pinagdeklara na economic zone na yaon diyan mga faktorya, mga trabaho, negosyo, gabos na digdi salbay na pupo na tadiniklara na so iyan ang lugar na diyan sa may Pantaw Libon.
Oho. Nako. Ngunyan, ang libon, iyo ang gurango no na banwa, digdi sa Albay, na daiman nag-aangat, ang pagkabuhay, alagad digdi palan ang liabe, para sa pag-angat kan ekonomiya, bako sa na kan libon, kundi kan Albay. Ang Pantaw Port, konsideradong natural harbor. Favorable maray tabi pade, lalo na ipirmi kitang iagihan mga kalamidad, favorableng taguan kan mga barko, mga lunadang pandagat, ang negosyo digdi, pagabot kanal daw, na matutukan ini, asin mapakaray ang mga pasilidad kan puerto, maangat an sa tuyang pagkabuhay. Yan. Kaya baga kumpadring Jimmy, so provincial government of Albay naghinguha na makipag konektar sa Philippine Ports Authority. May memorandum of agreement sinda na ang mamanihar na kayan na pantalanan dyan sa Pantaw, provincial government of Albay, na iyo pala nan saro sa component kan bigger picture, bigger plan na gibuhunan na economic zone pareho duman sa may Philippine Economic Zone Authority na igwanin mga pantalan na kung saan makakagarahe, makakaduong ang mga barko coming from outside of the Philippines, particular na itong sa mga shipping vessels, and ikadua, because of its geographical location, safe and pure na yan maski iiragyan kita nin bagyo. Safe ang lugar na initabi pa de, maski kan panahon kan gera, kan mga inot na panahon, taguan inita, napapalibutan ini naharalang kawuno na nabulod. Yan, oho. Ngunyan, ang saro padigdi na good news tabi pa de, ang provincial government, katabang ang AKB, nagpadarara ng ngunyan dumanin mga heavy equipment, nabuburok sana ang tinampo, haling Pantaw, diretso Daraga, diretso dyan sa Alobo International Airport. In fact, kumpadring Jimmy, naistoryatanan ka nakalis na mga semana, ongoing na ang trabaho dyan. Ang sabi nga ni Gobernador Alcan, one time na naka one-on-one ko manini, igwa nga na isang request kunta na dyan sa kara Congressman Saldico, kan AKB na pahiwas-hiwasong gibuho na tiga 4 lanes mag-inibong gayo diyan ta abang na ta, you can just imagine iko-connectar mo an sarong very promising na port pier kung maging economic zone authority, economic zone na yan, iko-connectar mo sa international airport, diretso nagpupuo ng trabaho diyan eh. Aha. Okay, sige. Haros iba so response kan mga tao na first time itong nadangog, maski ako, nakigat, kumbaga, dakulaon ang potoro na nakaabang, yaon dyan sa Pantaw tabi pa de. Yes, pero ipasabot na sa publikohan na bako ini overnight, nasa aga okay na. Pero ining kuan na ining lakdang na ini kan gobernador, puo na ini kan pagtanom na ngapit na panahon papakinabangan sunod-sunod kan maabot pang henerasyon. Kuana, hama na ang napod ka ni. Kumbaga sa building perspective. So feasibility hama na. Hama na. Ngunyan, so dahil ninhalawig na kwanso gobernador, mga taramo na mga pasaboro kung ano, duwang hakot sana sa mga tao, nagtutubod ka mo, na matatapos may ini sa partnership kan lokal na gobyerno sa laog nin kan sarong turno. Opo, nagtutubod po. Gusto sabihin, tulong taon. Nagtutubod niya kamo na mamamakaray ang futuro nindo. Oras na realisar na ya. Na-realisar na nga ni, na-deklarar na. Yes. Kundi mga parapirnalya sa nagtutubod po. Di na nga ako magparahalawig kan sa kuyang mensahe. Kuya. Natapuso ka sa trabaho. Tugod ka mo, natapuso mo yung trabaho. Kaya ano pa para lang, kumpurmi na ka mo. Amo sa
Yan ang tirada. O ara mo pading Jim, bako sa pagpabor or what? Iyo ini ang gustong ipasabot man kan grupo na gobernador Bichara na ang trabaho baga pa no din na bako baga itong sugulping pawakawak baga pa de. Yung simple yun sana. Lan, tutubod nga ka mo. O, di dahil dahil na nga ako magparahatalawig ka ng istorya. Ayun na yan. Nagtutubod na yan ka mo. O, ikaw lang nindo sa mandato. Nya, no ho. Iugon mo ang makadeklarar ka ni economic zone. Dahil taman ini nga ni isi. Bigla ako nga di, nakikig kang report mo iyan. An pantaw na. So pantaw port an sa indang pinag-take over na through memorandum sa PPA. Ito pala, iguaning bigger picture. Deklarado na. Deklarado ng economic zone. Economic zone na an pantaw port. Libon. Imagine mo pa diha, pag economic zone na yan, halimbawa, iguanang magarahing barko. Di ba? Mga container ships, buhay na su arastre, su mga estibidore. Bako? Buhay na su mga janitor, buhay na su mga gwardya, buhay na su mga makuan dyan, ma-deliver buda makuanin mga produkto. Mabubuhay sa mga kurukarinderiya, mabubuhay sa mga restaurant. Everything will sprout out. Pig-obserbaran ko sa mga tao, gari na buhayan nin paglaom. Sige. Yan tabi, pade, exclusive yan, nanak kay gayan, kandi si GB, naan pantaw palan, deklarado ng economic zone sa Albay. Sige. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Webel tadahan tan istoryang yan, taod-taod. Doro, diretso kita kan mga report. Pading Jomar, duman man kita sa First District. What's happening man, Pading Jomar? Naku, naputol. Sandali mo na, Pading Jomar, ha? Si Ans Palan, sorry. Si Ans Palan ang nainot. Standby Pading Jomar, ikan masunod ki Ans. Ans, good morning. Go ahead man, Ans. Yes, tambaya yung parinag sa mga kung mag-report, ko lang yung bati sa ki happy birthday ang so yung amigo baga sa Pio si Sir Mark Andy Marbella kan Task Force Kalinigan. Aba? Yes, nagsiselebra sa birthday ngunyan ni Andy Liit. Talaga naman, Sir Andy, happy birthday sa mo. Kung manday ka lamang nagduro notisya, birthday mo pala. Happy birthday, Sir Andy, ha? Kaya palang kasood man, Sir Pio. Masaling gaya sa pandok ni Sir Andy. Ano? Masaling gayahon. So? Sa pandok. Ini-engineer na ni Sir na Andy? Oo, bako na stress. Oh, good morning. Birthday. Nagdadangog niya sa grupo ninda dyan. Oh, nakamonitor ito niya. Oh, ako na tabi Sir Andy, hali sa bilog na hierarchy kan DCGB. Happy birthday tabi sa imo kay Anding Liit. Ano, sige. Tabi si Pio, sa iba pa niya mga impormasyon, di itda sa ng presensya at pigahagad mo niya ka ng DPWH 2nd District Engineering Office dahilan sa kausa traffic digdi sa mga banyag asin na di sa pabanuan ng daraga. Inin pahayag mo niya Ans, medyo nagpuputol-putol ang signal. Lumuwas ka muna dyan sa location mo and magdalagang kaning mga 15 metros tapos tumaririk kaning mga 8 umatubang ka sa sirangan. Iyon na yan. Sige. So, ayan, Pio, sabi ni Sir Richard De Jesus, tagapagtaram kaining nasambitan ng ahensya na talagang sabot tindaan agrangay kan publiko lalo na kan mga motorista sa magabat nabulos kan trapiko sa nasambitan ng mga tinampo lalo na kon rush hour. Alagad, pinahayag sa DCGB News ni De Jesus na sa Mayo Days presenting taon na target nindang matapos totalmente ang proyektong ini. Pagsabot mo na hagad kan sa indang opisina dahilan na sa kinakaipuan na talagang gibuhon ang siring espersos para marehabilitar natin po. Katakod gini, nangapodan man sa Pio si De Jesus sa mga motorista na konfidente maging disiplado sa naman sa kada best na maagi sa road section ini. Asin kayan ang pati naman pagsunod sa traffic signs. Nagpasalamat man si De Jesus sa tabang kan gobyerno lokal nindara pati naman sa PNP sa pagtawang sa indam ng sa maniha los ni trapiko sa panyag pasisiring dyan sa Malaboga section kan na ang Maharlika. And tabi sa Pio, informasyon tayo sa Lawas with Boy, Ans Calero. Salamat Ans sa istorya hali dyan sa luwas. Doretso kan istorya.
Nasa linya si Jomar Pading. Jomar, good morning man, go ahead. Salamat pa rin, Pio. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Kayang maglinig nin sanggatos cubic meter na tubig ang market sewage treatment facility kan syudad kan Tabaco. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Mr. Reynold Martires ang Senro kan syudad kan Tabaco. Katakod kan pagpadagos na pag-operate kan sewage treatment facility digdi sa syudad, sa naunambitan na syudad. Sinabi ni Mr. Martires sa pagkikipaghuron niya na aga na ang itinutok nindang pasilidad na naglilinig kan mga tubig na hali sa annex kan market digdi sa syudad kan Tabaco, particularmente sa porsyon na masira, iyo ang mas makaka-akomodar nin sanggatos na cubic meter na maating tubig sa ibong kang ansa indaman sa nang nariresibi hali duman sa merkado sa masira, iyo nasa 30 cubic meter sana an kada aldaw. Inunambitan ni Martires na tinuyo nindang dakulauno na maray ini dahil ang tapiglala o manindala sa pag-abot kan mga aldaw ang mga pribadong mga negosyo digdi sa syudad kan Tabaco pwedeng makikabit man kan sa indang linya kan mga pinagdidispatcher ng mga ating tubig duman sa treatment facility kan naunambitan na syudad. Susog kay Martires na anaro kaining pag-antisipar iyo an viable dahil kung sinda magibunin na eksakto sana ang mga piglalaoma na waste na tubig hali sa mga pasilidad ng gobyerno kan Tabaco dahil ninda maakomodar ang mga sa pribado. Pinagunambitan na Martires na sa kunyan ang operasyon ninda medyo malibyano pa dahil tadit pa sana ang tubig na piglilinig kan sa indang treatment facility as in an operasyon is every other hour, sarong oras na dalagan, sarong oras na pahingalo. Pagkukolekta kan treatment facility ang mga mation ng tubig, hali digdi sa public market annex, kung sa inya on dyan, so mga masira, asin digdi sa tangkikan facility, iyon ang isalakan ng mga chemical na panglinig sa kapigbubumpahanin oxygen, isara, mga lagod, iwalat na, adangan sumalinig na tubig saka ipigpapabulo sa kadagatan. Dahil lang kainin nagtutubot si Martires na ang anuman na basura na ipigluwas digdi sa merkado publiko kan Tabaco, mga mating tubig, pag-abot sa kadagatan, malinig na ining maray. Roger! Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, kumpadre Jomar! Sa istorya, dire-diretso kan mga impormasyon. Luwens, good morning man Luwens, what's happening? Salamat tabi Sir Pio. Good morning palantabi Sir Pio sa TR Construction sa Barangay Binanuan, Legazpi City. Nagdadangog sa imo niya na pagkaaga. Wakawak dyan sa TR Construction. Good morning. Mabuhay ka mo dyan sa TR Roger Construction. Tabi Sir Pio. Sige. Tapos kay Kagawad Sid Obido kan Bangkirohan. Kagawad Sidro Obido. Kagawad Sid Obido kan Bangkirohan. Mabuhay ka Kagawad. Mabuhay. Diyan sa TR hardware, ano? Roger to that. Sige. Roger to that, tabi Sir Pio sa mga dagdag pang bareta, piglalauman ni Comelec Region 5 Regional Director Attorney Jane Balesa na mabawasan sa kabikulan ang mga bilang nin mga nagdudugang na hotspots o election areas of concern. Matapos sasabihon kayong bako pang final ang mga naire-report na mga banwaan o probinsya sa kabikulan na napapabilang digdi. Ini ang ipinagunabitan sa DCGB News di Balesa na ang Committee on the Ban of Firearms and Security Concerns sa Maynila ang matao daw nin pinal na desisyon may kinaaraman sa siring na bagay. Kung matatandaan sa pinag-urulayan ninda sa Regional Joint Security Control Center, asin nakipagutiil ang opisyal sa meeting na repasuhon kimarahay ang mga nagruluwas na mga datos
na magduduon sa red code alert sa mga banwaan na maunambitan tatibaan lugod na maapektaran an iro kan ekonomiya digdi ta matatakot an mga maawot na mag-irinvest sa lugar maski tapos na an eleksyon. Yan. Dapat daw mabawasan sigun kay Balesa ang mga lugar na nasa red code o iba pang mga nasa orange o yellow code. Tan iba nga ni daw unopposed man ang mga banwaan mga nagdaralaga ng mga opisyal digdi, alagad nalalaag sa areas of concern na bako man daw magkakanigo na ilingon pa ang history kan mga lugar na may mga byulensya na pirang taon na daw ang nakaagi. Aram mo, Lowens, I'll cut you short, ha? Iwan so gusto tang i-drive out kay to. Nagkakaraw-karaw sa nako ka nagpapara-report si Pading Jimmy Bagakan. Yan na deklarado na red ini, yellow ini, buda subilog na albay ngani, baga area of concern. Saro yan sa mga legal implications and economic implications. Yan yung pinagasabi ni Attorney Juana, ni Jane Valesa, Attorney Jane, ni Director Jane. Roger, Sir Pio. Tama pa itong punto man ni Attorney Jane Valesa na dahil pagparabasaran, sunakalihista, paso na ito. Correct. O, sunakalihis pa ito, sungon yan, real time ang pag-ururunan ta. Roger to that. Papakonsuelo ko sa na ito ka nakalis ng mga broadcast sa tingog kan ba no? Pero hararom an konotasyon ka yan, an implikasyon ka an. Kaya tultulod man ang mga klasifikasyones na yan ta. Pati sa mga investor, apektado ka yan. O, correct. O kung pag sinabi ng area of concern, baga ano, nagbabaradila na kita digdi. Baga. Mariosep. Oo, kaya sigun kay Balesa, so pagpapod kan meeting sa Campo General Simeon Ola, talagang siya ang uminatindir personal duman. Tangani nang ipaabot an sa iyang gusto man na mangyari, nabawasan na tangani nang maging marahayman ang impresyon kan ibang rehiyon sa Bicol. Roger, sige. Roger, sa yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya halidigdi sa luwas. Ako po si Lewens Burse Barsana. Salamat Lewens. Di duro diretso tayo ni Pading Nal. Si Pading Alman mo na ang mga istorya pa dyan sa luwas. Isihon ta, Pading Al. Good morning, please. Go ahead, man. Good morning, Padi. Bihira na. Magturukan sa bulod mo niyan. Ang mga kandidato ng solo para sa saindang seguridad. Yan ang sitwasyon mo niyan, Pading Pio. Tapos manotarantan na may advice hali sa mga otoridad na mag-iringat na ang mga kandidato. Mientras haranina ang eleksyon, mainit na ang sitwasyon sa politika, as in may relasyon pa konektado sa insurgency. Epektibo sa pagulat ka mga kasama. Yo, siyempre. Epektibo ba ka? Epektibo man ba? Siyempre, natakot man siya. Nagparamdam mo sa kanon. Ninervyos sa Jesus Marios. Ay, nako talaga. Sige. Bata ko niyan baga, tama ka. Medyo uso man sa purutukan. Wala baga dyan sa area kan Kamakungan sa may Baris. Yan. May parte kan Mariawa. Sige man so purutukan dyan. Ata na. Sus Mariosep. Sige. Although na sinasabi kan PNP na under control dahil sindamatugot na mag-reinar ang kariribukan sa eleksyon. Kaya ko niyan, naririparo pa rin Pio, sabi tayo sa bago, na sige-sige ko niyan ang mga operation ng mga tropa kan gobyerno sa iba-ibang mga barangay, lalo digdi sa Hararayo. Kaya sa lado naman kan mga kandidato, talagang ingat naman sindang ngunyan. Bihira na ngunyan kay mahiling kang kandidato. Dati-dati nagsusulo-sulo yan. Pero ngunyan bihira na kay nagsusulo. Digdi sa mga harayong barangay, kumbaga grupo-grupo na sana, sa indang kampanya para man sa indang seguridad. Ikaw man kay nagbabalaw bagang ngunyan, naghuwak-awak ko. May nadang ko naghuwak-awak digdi. So nagkapir ang mga sound tracking sana kan mga kandidato. Kisa yung nagwakawak nandyan. Nagwakawak digdi si Vice Governor Lagman. So si Grex. Grex Lagman. Wakawak dyan sa sur. Gunmuan. Baga pa ko sugon. Kalampas na rin sa location ko. Sige. Okay, pati yan ang informasyon na Southern Eric at Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadre Ngal. Hala yan sa sur na barangay sa Kabubuldan kan Legazpi. Sa pang report, Joshua, halid dyan sa luwas.
What's happening? Good morning, Joshua. Go ahead. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning mo sa tuya mga parantabay. Alas 9:30 kasubado, formal na pong natapos ang misa konselebrada sa Cagsawa Ruins, Barangay Busay, Tragalbay. Ang misang ini, ang pagtatapos kan misang ini, iyuman ang sikes, kan pagtatapos ang tuya man ang selebrasyon sa ika-500 na taon kan Kristyanismo. Ang misang ini, pinanginutan ni Bishop Joel Bayon asin sigun sa iya, ikaw tunatabi ni Sir Pio, we are sent to mission, we are gifted to give, and these gifts that we have received, we have to share in whatever form it may happen. Yan tabi, ang saro sa mga sinabi ni Bishop Joel Bayon sa iyang humiliya sa misang ginibungan ni Kasubago sa Cagsawa Ruins bilang pagtatapos kan pagselebrar kan ika-500 na taon kan Kristyanismo. Mientras tanto, sa iya man tinawa na doon na magtapos man ang selebrasyon na ini, ang satuyang misyon iyon ibalangibog, ipadagos ang satuyang pagtubod. Yan tabi ang dagdag na istorya, Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa dagdag na istorya. Mabareta mo na si Angel ano. Pagkatapos, news break iyan, station break, halawig man na hanap buhay. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha, tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Nata si Governor Al Francis Bichara Mangiraray. Si Governor Al Francis Bichara, sarong tunay na serbidor, naging alkalde, congressman, ambassador, asin gobernador. Si Governor Al Francis Bichara silensyo pero nagtatrabaho para sa masikakarahay kan mga albayano. Sa iyang pinakusog, asin tinauanin importansya ang sektor kang agrikultura, salud, asin infrastruktura. Pigtutuga pa sa nakaniba, ginibo niya na. Serbisyo, progreso, siguradong garantisado kay Governor Al Francis Bichara. Arriba Albay, Sararo, Sarabay, numero 2 sa balota, Al Francis Bichara. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tadakula na natabangan niya, mahigos sa pagserbi si Bobby. Ang servidor na tulay asin tapat, si Bobby Cristobal. Na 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 na. Wow, fantastic Bobby. Yan si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Yan si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:05. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sinabi kan Philippine National Police na sila nakarehistro nin 28 election-related incidents pon kan Enero 9 sa Good Abril 17. Sinabi ni PNP spokesperson Colonel Sean Fajardo na sa 28 election-related incidents, 21 kainian na verifikar na daing relasyon sa eleksyon, mantang 5 man unkonektado sa eleksyon na nangyari sa Region 1, Region 3, 9 asin 10 asin Cordillera Region, mantang 2 insidente an padagos pang pigi-investigaran kung may relasyon sa eleksyon. Idinatagpaman niya na sinda nag-deploy na nin mga pulis asin soldados para masiguro ang katrangkilohan sa palibot.
Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Para sa dekalidad, asin naabot kayang bulong, mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Para board member kang Segundo Distrito nin Albay, ni Luna Montaliana, numero 5 sa balota. Let's go! Angat Pinoy, ang sapuyang katuwang sa hanap buhay asin kalusugan. Angat Pinoy, ang kusukasin boses kakababaihan asin kabataan. Angat Pinoy, ang alalikan mga senior citizen. PWD, OFW, kasurugasin matabang. Number 71, di na kita sa Angat Pinoy. Number 71, basta party list sa Angat Pinoy. Angat Pinoy Party List, number 71 sa balota. Angat Pinoy. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Sumayaw ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy mas happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise, versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa probinsya kang Albay, uwi na si Vice-Cob Edsel Gregs Lagman. Numero 2 sa balota, giraray sa tuyang botohan. Vice-Cob Edsel Gregs Lagman. Numero 2 sa balota. Kaya iboto ta, Vice-Cob Gregs Lagman na. Kung sa balota siya, iwat iboto ta. Tukang kay Gregs Lagman kita. Pandabaang para sira ang para uma, ang para gunting garpentero, driver la bandera, para padyak,
para laki ang para kopra, mga senior malnutrisyon o single parents ka pa. Si Vice Duplex Lagman Butuhan, sa Padagos na progreso asin sa kauswagan. Vice Gob, Edsel, Gregs Lagman, numero 2 sa balota. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD: Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City; Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City; kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Team the F kita, Team the F kita, sindat kadamay ta, mga problema sa indang rinisulba. Jam the F sana, aprobado ta, servisyong pangmasa, prioridad ninda. Mayor Joshua kita, bisika tabang niya, Carlito Pilyodo, mawag uswag kan nito. Pagkaisipon ta, trayong pang nito, laumon nindo, maray ang serbisyo. Mga tagama nito, sa tuyang ibalik sa pwesto, Mayor Joshua Maridaep, numero 1 sa balota. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man, 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa, numero 18 sa balota. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra 3 Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premium, 5 pesos, 10 pesos. Free Hinebra product. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra 3 Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber nakamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. How are you, Legazpi? Narito, Alex Jau, ang idol natin. Ikaw ang counselor na ninanais ko. Idol Jau, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legaspeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Ikaw ang counselor na ninanais
Isko, Idol Joe, magaling na leader to. Ika'y magbibigay pag-asa sa Legaspeño. Siguradong pangmatagalan na ito. Kaya sigurado, with Idol Alex Jau, Legaspi will be fine. Paano kung malinis ating gobyerno? At bilihin kaya na ang presyo. Gaan ang buhay. Escudero, sigurado. Sigurado may direksyon. Sigurado may solusyon. Escudero, sigurado. Cheese Escudero, number 25 sa balota. Numero 25 sa balota. Iboto, Senator Cheese Escudero. This political ad is sponsored by TRCC for Senator Cheese Escudero. Tingog Ganbanwaan. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa pading Naldano. Bultadaan ta itong report ni kumpadreng Jimmy. Bako yan po tabi karaw-karaw na ipinagbulgar na yan ni Gobernador Bitsara na ang Libon deklarado ng economic zone. Ano po? Kapag ang sarong lugar pinagdeklara na economic zone, dahil man maabot sa araw ka na deklarasyon kung ang mga ekonomistas buda kunan pag-aadal daing nahihiling na igwaning potensyal ang sarong lugar na mag-open up para sa mga investor. Hilingunin do, Philippine Economic Zone Authority, yung PEZA. Sindaan nag-administrar baga, governing body iyan na nag-administrar ka itong sudakulaon na lugar dyan sa may Central Luzon. Including iyan na Olongapo, Calabarzon na yan, Calamba, Laguna, Batangas, Rizal. Ang yaon baga sa lugar naan, iagihan ta baga nga ni kung naga-South Road baga kita. Minagi kita dyan sa may Laguna area. Ang yaon dyan kahiwasan na mga faktoriya. Nin man lain-lain na produkto. Faktoriya na ang mga investor hali sa man iba-ibang nasyon na nag-i-empleyo yanin mga Pilipino. Now, pag ang sarong lugar pinagdeklarar na economic zone, yaon ang opportunity na sa investor magbugtak man kan sa idang operasyon dyan. Pag nagbugtak na ning operasyon dyan, siyempre mabugtak ning opisina, mga ipuning empleyado, mga ipuning janitor, mga ipuning gabos. Mabugtak na kan operasyon kan sa indang faktoriya. Say for instance, iyan na pasiring baga sa Manila na pag magbaagan na baga, nagabas kita, nakalunad kita sa Kagsawa, travel and tour sa mga bus. Mahiling mo baga dyan, linya-linyang mga tao pa di mga trabahantes, malaog sa trabaho sa mga faktoriya. Yan, ang pagkahapon naman, paruluwas naman araw kayan po ang mangyayari. Sa lugar nan, at least na po na natabi, ipigbupundar na, iyan ang pigtataramkan gobernador. Na sayang kan mga arog kaining oportunidad kung mapuputol, tabi. You can just imagine, deklarado ng economic zone ang Libon, because of the Pantaw Port na geographically situated, safe kung igunin mga bagyo, napapalibutan nin mga bulod, harbor kung baga, taguan nin mga barko. And ang lugar na agihan, makonektar pasiring pa sa Visayas and Mindanao area. Ngunyan, pig-adalan ang kan mga ekonomistas, very promising Libon. And it will drive, it will spike up so dalagan kan ekonomiya, tabi kan Albay. Dailang pa baga iyan naiisihan, dailang nakakapenetrar, dailang nasasagum kan mga nasa barangay tap. An dalagan baga paano kan pag-administrar ni Gobernador Bitsara, bako ito bagang supabantulin, bako itong supawakawak baga sa Facebook, bako itong supabandera. Silensyo pero hararom na minatrabaho na ipigpupundar, ipigtatanom ining mga infrastruktura na papakinabangan bako sa nangunyan por dahil sa eleksyon kundi ipigpupundar ni Gobernador Bitsara tanganing su mga masunod pang henerasyon pakinabangan kan mga albayanos.
economic zone, balikan ta. Ini salado kan ekonomiya ha, sa proyekto kan gobernador. Salado ini kan ekonomiya. Pag igwan na dyanin mga faktoriya, naturalmente igwang ma-empleyo dyan. So mga ma-empleyo dyan, mga albayano. Taga Libon, taga 3rd District, taga 1st District, taga 2nd District, matrabaho na dyan. Either as factory worker, opisina, supervisor, manager, gwardiya, janitor, gabos. So pamilya ninda buhay na. So mga aki ka ito, mabubuhay na. So pamilya ka ito, mabubuhay na. Duro diretso po yan, arog kaan ang ipigpupundar po kan gobernador niya to ngunyan sa Albay. Iyan sa lado kan ekonomiya. Bako? Makonektar na dyan. So, pag asinsuman kan gobyerno, tananata, pag iguanin mga faktoriya sa sa economic zone, iguanin mga opisina, iguanin mga faktoriya, iguanin mga production line, production units, mabayad anin buwis sa gobyerno. Mabayad duman sa Libon, mabayad duman sa barangay kung saan situated sa mga faktoriya, kung saan situated sa mga opisina kan mga investor, mabayad ning buwis. So gobyerno, igwang nga gamito na sa operasyon ninda ka ito, sa indang oral daw man na pag buhay-buhay man kan na gobyerno. Bako? Yan ang pinagasabi. Dai man kay puha na piga para taram nilo, dai nahiling ang gobernador sa barangay, dai nahiling, dai namamati ako nano. Namamati, dai lang nahiling ang physical na presensya. Pag iyan nag-operate na economic zone authority, uyan na, so empleyado dyan na taga-Albay, so empleyado dyan na taga-Legazpi, so empleyado dyan na taga-Tabaco, so empleyado dyan na taga-Kunsain, taga-Malinaw, taga-Tiwi, makikinabang kan trabaho na ipinundar kan gobernador. Yan. Dahil man nangangahulugan na sa gobernador, mapasiring yan sa kusina nindo, mataonin pagkaon, mataonin kwarta bako, kundi sa paagi kaining mga oportunidad na pinagtrabahuhan kan gobyerno, tayo ng trabaho kan gobyerno, ang mag-crear ning oportunidad na sutawo matauan nin pagkakataon na magtrabaho na duman makuanin pagbuhay-buhay. O yan po ha, salado kan ekonomiya, salado kan salud tabi. Ipigpurundar na ang mga ospital niya to dyan. Iyan na Albay Provincial Hospital dyan sa Ligao. Dakulaon na maray. Physically and structurally speaking, dakulaon na maray na hospital. Nata ta dakulaon. Apera kan na physical structure, preparado na po ang administrative structure kaya na once na matapos so Albay Provincial Hospital, ini salado na kan salud ha. Pag natapos yan Albay Provincial Hospital, papakinabangan na nyato na mga pobre na daing kakayahan na maglaog sa mga private hospital. Nata, preparado na sa physical structure, pigigibo na, dakulaon. Administrative aspect, preparado po, igoning budget, igoning nakaplano na dyan, na mapadalagan kan operasyon kan hospital, na maakomodar sa satuya na mga naghihirilang itong mga naghihirilang, ulo dahi tapigahagad na may maghilang, makaka-avail kan serbisyo kan gobyerno medikal. Provincial hospital yan. So mga district hospital, pig-arap grade tabi. Salado kan saludan, pig-arap grade. Dahil lang yan ipigparabantulin, dahil lang nagpapasiring ang gobernador sa mga barangay, makikiabrasa, makikihurukan. Dahil lang nagtatrabaho po. Nagtatrabaho, compartmentalize niya, pinagbaranga-banga. So trabaho. Iguaning para sa salud, iguaning para sa ekonomiya, o yan po. So mga hospital dyan sa mga district hospital, upgraded ang mga facilities, so administrative aspect, ready, uyan dyan tabi, pigi-implementar. Iyan ang ipigpupundar na gustong itanom as in patalubuon, pakinabangan pa, kan mga albayano sa mga masunod na henerasyon. Kaya yung manapakihuro niya man baga, saro na sa naman lang mga yan, na ipadagos tapa ini na mga trabahong ini. O yan po sa salud ito, sa agrikultura, sa report ni Pading Jimmy Kaswapon, yung Arbay Farmers Bounty Village, nakipag-coordinar na sa Philippine Carabao Center. Tapos saro sa component dyan sa Albay Farmers Bounty Village, sa lalo na inikan agrikultura,
Usaro sa component kayan so pag-develop kan Carabao industry including itong so dairy production. Yan baga mga fresh milk. Igwa na baga dyan ngunya ni nagpo-produce nin fresh milk. Igwa ng mga nagde-deliver, supplier na nin mga fresh milk sa mga tindahan digdi sa Albay. Diyan sa Albay Farmers Bounty Village. Ta pinag-conceptualize and implementar ni Gobernador Bichara in order for us na su agrikultura matabangan na magkusog ang pundasyon in order for us to be self-sufficient. Yan, diyan sa Albay Farmers Bounty Village. So mga parauman na gusto na magkaukod ning technology transfer sa pagtanom, pagpadakula kan sa indang oportunidad. So produkto ninda kung paano ipoprocess, kung paano ikokonektar sa mga pwedeng buyer kayan, yaon po sa Albay Farmers Bounty Village. Ehemplo kayan na yan na dairy, fresh milk na ayan, tabi. So Philippine Carabao Center, sabi tanangan ni yaon na nakikipag-coordinar na tanahiling ang potential na iyan dyan sa Albay Farmers Bounty Village, tabi. So yan po ha, ang pinagasabi. Na that's among others, nagkakapera po sa natabi yan. Including itong so mga awards, recognitions pa, to say the least, tabi ano. Yan po yan dyan, nakapundar yan. Na kung pag-isipon, masasayang talaga kung dai matapos yan eh. Iba I may be silent, sabi ba kan Gobernador, but I am not absent. Iba lang paano kaya man so style of work niya, mga governance na bako ito bagang suyaon diyan sa barangay, yaon diyan sa mga leader, yaon diyan sa mga pero rest assured, dai po nalilingawan ang pangangaipukan komunidad. Yaon po yan, pinagtatrabaho. Diba? Sa pangarap po kang bilog na tropa, kami po naglalaom na naman na serbehan naman kamo sa launin sarong simana. Sa pagikan mga informasyon na sa sinibapa. Happy weekend po. Viva Señor Santo Cristo. Salamat asin amang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo, pag natapos na ang paghihintay mo, yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Aged para mas suabe ang hagod nito. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Aged Gin. Drink responsibly.